Pasibayu, mititipun tamu keni king kapagmasusyanan ning banal Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayung makabaldugan iting kapagmasusyan. At kaniti pung kapagmasusyan, abe tala pu karin kekatang panalangin ning kapasalamatan da ri Emelita Gutierrez, Ronquillo family, Torres family, Villo family, Del Monte family, Oliveros family, Maniago family, Espanilla family, Gutierrez family, Consolacion Gonzalez, Laringen Avelino Gorospe, Gian Cabatbat, Jorem and Joydy Gonzalez, Roger and Sharon Chavez, Bong and Luming Colis and family, Luby Vitangcol. Den pung ating kapagnasan, Aljon Pangilinan, Francis Luis Calbang, Eli Gold Gorospe, Asuncion Yusi, Cynthia Galang, Myra Miklat, Beverly Vital, Ayla Joy Bondo. Ating magmasusi pu ing aldo nang kebaitan i Henry Sampang. Antimurin para karing kaladua da ri Nicolas and Juanita Cunan, Jose, Maxima, Joey, William, Elena, Paterno, Catherine Lising, Edgar Lising, Lourdes Rufino Gonzalez, Angelina Alfredo Arceo, Rosenda Nerissa Jimenez, Mateo Marcela Ricardo Malonzo, Edwin Cabatbat, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Enfe Colina, Telma Lising. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tang mamuke kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Kaniting aldo, nung nukarin titipa taya ing kekatamung nobena para king piestang parangal ning Indu ning Anunciacion, ipanigapu tamu king Apung Ginu, na mas akalupa taya sana ing Dios, ban king pamakilupa tamu king Dios, maging kalugud-lugud tamu keya. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a pamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papagbalikan mo ring pusu mi keka, kapamilatan ning pamagdulap mi king kayarian mu, at pamaglugud mi king metung at metung. Maging metung ke sanang balayan a sasamba keka king espiritu at king katutuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Utusan na kayu ngening aldo iti ning Ginung kekayung Dios, ban mamintu karing sabla nang utus at tuntunan. King mitmung katapatan tuparan yu la sana king mabilug yung pusu at kaladua. Sinabi yu ngening aldong iti king ing Ginu ya ing kekayung Dios. King tuntun kayu king dalan na, mamintu karing utus na at tuntunan, at makiramdam king siwala na. At sinabi na naman ning Ginu ngening aldo iti, king ikayu ring taung bukud nang bandi, antimo ing pengaku na kekayu. Inya sukat yu lang pamintuan ding sablang kautusan na, at ya naman, itas na kayung matas karing sablang bansa a lelangan na, ban purian ye ampon parangalan, at ban ikayu ing maging memalen nang banal, antimo ing asabi na na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang malinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan ning Ginu. Mapalad la retang tutupad king tuntunan na, retang mamintu king mabilug dang pusu. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Binie mu la kekami ring kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mitmung kaingatan. Mananu na sanang manatili kung tapat karing utus a kaku mu patupad. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. King mabilug kung pusu ikang purian, kabang kaku lang pagaralan ding kekang kayatulan. Ding kekang tuntunan kaku lang tuparan, e mu ku sana lubus lalakwan. Mapalad la retang mamintu king kautusan ning Ginu. Talakad tamu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinabi na karing keyang alagad, Dimdam yu naman king kanitang minuna mituru kareng tau, luguran me ing kakaluguran mu at pikasaman me ing kalaban mu. Dapot ngeni sabian ku kekayu, luguran yu la ring kalaban yu at ipanalangin yu la ring liligalig kekayu. Kanita maging tune na kayung anak ning Ibpa yung atsu banua. Uling papaslag ne ning Dios ing aldo na kareng e mayap at kareng mayap a tau, at babie ne ing uran na kareng darapat mayap at kareng darapat e mayap. Nanung ablas ing panenayan yu king Dios, nung luluguran yu la mu retang malugud kekayu? Agyang ding talapanyingil buis makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu, ila mung paksabian yu, atin waring e karaniwan kanita, agyang ding paganu makanyan la daraptan. Inya sukat kayung maging ganap, antimo nung makananu yang ganap ing Ibpa yung atsu banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyu, ini atin yang kaparalel a ebanghelyu mu rin. Pero masakit yang tukyan ining mumunang o ining mismung bersyon nang San Mateo, uling nganang sasabi, "Maging ganap kayu nung makananu yang ganap ing Ibpa yung atsu banua." Mas mayan yang bagya itang king bersyon nang San Lucas, uling itang kang San Lucas ngana, "Maging kalupa na kayu o maging mapaglunus kayu nung makananu yang mapaglunus ing Ibpa yung atsu banua." Nung lawan ya karening amanung areti, ngana, maging mapaglunus, maging ganap, ating term para gamitan kareti e. At reng term areti minsan, apapagbaliktad tala. Makiapus o kaya naman makilupa. Ing kutang, atin ya pu bang diperensya ing makiapus ampo ing makilupa? Makiapus ampo pa ing makilupa. Atin ya bang diperensya ing makiapus ampo pa ing makilupa? Istung sabian mung makiapus, it is more on mimicking. Antimo nung tinerak ya, dapat nung nang tinerak na, makanta ya naman ing terak na. Nung nanu ing sinabi na, kailangan makanta ya naman ing kekang sabian. Nung makananu ing kayang sulud, kailangan makanta ya naman ing keka mismung sulud. Makanta ing makiapus. Pero ing makilupa, mas malalam ing makilupa kesa king makiapus, uling buri nang sabian ning makilupa, e ka mu kabud mimicking, e ka mu kabud tutuki, mimisip ka naman at king kekang pamanisip, using your own ingenuity, ketang mismung sarili mung karakter, ketang sarili mung uniqueness, apapakiapusan mu, aliwa mu itang gagawa na. Nune posibleng aigitan mu, uling aintindian mu nung nanu ing mismung daraptan na. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo ining pawagan na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. To love our neighbor, ampo pa retang sablang miyayaliwang makapanasakit kekatamu, nanu ing metung a dalan bang kanita aluguran tala ring kekatamung kasalang, ring kekatang kapate, metung mu. Makilupa, e mu kabud makiapus. Uling the mere fact na makilupa tamu, ing buri nang sabian, aintindian tamu. The mere fact na makilupa tamu, ing buri nang sabian, bibili ta king kekatang pusu, nung nanu itang mismung akakit ta kareng aliwang tau. At ini pin, ing akit tamu kaniting aldong iti. Kaniting pagmasusyan taya, ing kekatamung pamanipana ning nobena. Nanu ya pu kasi ing kekatamung tema? O. Pinost da ne ini king Facebook ne. Imposibleng e ye pabalu kanyan. Double post-post ne ini, double posting ne, ya double, triple. O, nanu ya mu itang kaina ning kekatamung tema, kaniting kekatang piyesta? O Diyos ko, mituki na ko yata king prosesyon. E na ko mekauli king pisamban. Nanu ya kasi ing mismung tema ning kekatang nobena? Indung Maria, pialimbawanan king kapanaligan. And that's it. Makilupa. Makilupa king Indung Birhen Maria, uling bakit, nang dahilan, uling ya akalupa ne naman at penikuanan neng akalupa ing Apung Ginu. At bakit ing king Indung Birhen Maria, asnang kaligwang akalupa ne ing Apung Ginu? Because she's very much familiar with God. Akakit ye pu ba ita? Kaya pin king kayang pamangimut, king kayang pamibie-bie, kakatmu yang grasya, kakatmu yang kabanalan, kakatmu yang kayapan, kakatmu yang ganaka. Bakit? Because she knew God by heart. Kakilala ne ing Apung Ginu, king kakilub-kiluban na ning kayang mismung pusu. Kakilala ne ing Dios nya At uling kakilala ning Dios na, nanung atin, king kayang mismung pamibie-bie, sisingalngal ing banglu na ning kabanalan, sisingalngal ing banglu na ning kadiosan, sisingalngal ing banglu na ning kayapan. Kaluguran kung kapatad, siguru pin ining dahilan nung bakit mag-9 days tamu. Bakit? By doing it repetitiously, by doing it routinarily, nang malyari, maging familiar tang bagya king Apung Ginu. Bakit? Uling minsan, andiyan ing Apung Ginu yu pu e ne kakilala e. Di ba? Andiang minsan, e ta ne kakilala ing Apung Ginu tamu. Kaya pin mas masanting sigurung magnobena tamu. Bakit? Bang ing kekatang pamagnobena, aldo-aldo daraptan taya ini, at potang ikit taya at akilala nung nanu ing atyu king pusu ning Apung Ginu, more or less, bagya-bagya, akakalupa at akakawangis taya ing Apung Ginu. O, lawen yu na mu pu reng kasiping yu. Kalupa lang Apung Ginu. Na? Kalupa la pu bang Apung Ginu? Diyos ko, kaninu kaya kalupa ne? Kalupa la kaya ing Apung Ginu? Sana pin. Sana. Akalupa taya ing Apung Ginu. Uling ing pamakilupa king Apung Ginu, iya ing pamagiging ganap na ning kekatang pangatau. Ing pamakilupa king Apung Ginu, iya ing kaganapan na ning kekatang pangatau. Because remember this, divinity is not actually separate with humanity. The more that you are becoming human, the more that you are becoming divine. Nung kapilan ka magpakatau at maging tau, keta me akakawangis, keta me akakalupa ing Apung Ginu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para king kabilugan a Iglesia ning Dios, luminis ya sa at mipabanalan kapamilatan ding kapagmasusyan ning Kuaresma, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para king mabilug a yatu, ing makatuliran a kapayapan at tune pamikakapatad, miras sana karing sablang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para karing masakit a katawan at kaisipan, lalu na ring sugwapa na king droga, mirinan la sang kangasnawan king karelang kapagsubukan, at mibalik ing kalusugan ning karelang pamikakatawan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Para kekatang ngan, ipagkalub na sa ning Dios kekatamu ing tune kapanisian karing kekatang kasalanan at ing tiyaga king keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapagnasan at kapasalamatan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya at ing kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan meng pamagbayu ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ipagkalub mu king tapat mung balayan ing sikanan makiagum king Anak mu, kareting pamagsane ning Kuaresma. Akalagdasan ing karelang pangatali kareng bage makayatu, lubasan ing karelang sarili king matuarang panugali, at miblas king bayung pangatau, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu kami kapamilatan na niting Eukaristia, maging lalu na ke sanang kawangis Kristong Anak mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanu mu ya sanang mantabe kekami, papunta king kapayapan ning kekang kayarian. Ing pamangan at tanggapan mi, pasiknangan na ke sa lub king manatili mung lugud, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.